buhlungu kona. Kodwa soze ndime phambi kwenu ndixoxe. Usisabele vrawush. Nditsho nangoku. Uleli ngomqolo uxoliswa. Kodwa ke ukulala ngomqolo ibiyinto eqhelileyo. Umasekho bengathathi into kulo mntana. Phantsi, hlala phantsi. Andizoyenza loo nto. Ubungenoshiya nekherothi ecam kwalo mntana. Ebengenalakhi emadodeni. Isaram besingalasti. Ebelixele kuxoliswa. Ewe, ihagu ibilinene kulo mntana. Ebenevumbe lilodwa mani. Vele kunuka ingathi ziimpundu zempene nje xa ingena endlini. Ihaki. Umlomo ebenuka injefileyo. Ubungenoncokola naye ungenzanga social distancing uyawufeyinta mntasekhaya. Kawuthule. Sek ungathuli nje wena. Bekuthanda yena utywala. Kodwa ke ndimthandela into eyodwa. Ebengaziphakamisanga. Ebezithandela nje isitawuti. Xa engazifumenanga uvela umbona apha ebusweni njengentshingi. Ebenqila ade abuyiswe ngekiriva. Ebebathanda abantwana bakhe. Kubayi-8 nangona engabazi ootata babo abangafaniyo ke phofu. Oh man, iintsana zakhe zizi-rainbow colours. Oh man, uMaxoli. Kodwa ke ndimthandela into enye. Ebeyingombi indoda. Domestic violence kuxoliswa rhaa.